Ida-Tallinna Keskhaigla naistekliinik on välja tulnud uue äpiga, et tulevased emad saaksid oma rasedust jälgida. See on mobiilirakendus, mis on siis mõeldud nii last planeerivatele kui ka juba last ootavatele naistele. Selles äpis on väga palju sellist rasedusaegset infot, analüüsidest, uuringutest, mida me teeme. Algab see äpp juba sellega, et kuidas üldse rasedusega ämmaemanda arstivisiidile pöörduda, kuhu, mis ajal, mida me selle esimese visiidi ajal teeme, et tegelikult ta on teejuhiseks rasedale läbi siis kogu raseduse. Miks selline äpp üldse loodi? Tegelikult see ei ole ju midagi väga sellist uut, et internetis ringi vaadates siis väga palju on erinevaid rasedatele mõeldud äppe. Nende puhul on muidugi kaks probleemi, üks on muidugi keel. Eestikeelset sellist äppi varasemalt olemas ei olnud ja teine asi on, et need kõik uuringud, analüüsid ja ka soovitused ei kohandu siia meie kultuuriruumi ega kohandu meie raseduse jälgimise juhistega. Raseduse kohta on palju kirjandust ja on olemas ka raseduse päevik. Mille poolest see äpp on hea? Raseda äpp sisaldab siis esiteks mitmeid erinevaid kalkulaatoreid. Sünnitustähtaja kalkulaator võib-olla on kõige tavalisem, aga seal on ka sünnituspuhkuse kalkulaator, sünnituspuhkuse kestvuse kalkulaator, aga ka sellised asjad nagu sünnitusvalude lugeja ja lapse liigutuste lugeja, mida siis rase ja sünnitaja saavad kasutada. Lisaks sellele saadab see äpp siis kogu raseduse jooksul ligi 20 automaatteavitust jällegi nendest sellistest olulistest sündmustest meelde tuletamaks, mida siis rase peab tegema, kuhu pöörduma ja millele ka ise tähelepanu pöörama. Lisaks siis loomulikult see kirjeldus, mis rasedusetapides juhtub ja millised uuringud ees ootavad. Ja igapäevaselt siis tegelikult see äpp soodustab ka hästi seda, et rase ise oma tervist jälgiks ja tähelepanekuid ka üles kirjutaks, et kõik need rasedusaegsed muutused, aga ka kaebused ta saab sinna üles kirjutada ja see on ka asendab siis märkmikku nii-öelda, et see äpp tegelikult innustab naisi ka ise oma tervist jälgima ja selle kohta infot rohkem hankima. Karet, missugust funktsiooni sa oled kõige enam kasutanud sellest äpist? No mina kasutan kõige rohkem kalendrit, kuhu ma saan kõik enda ultralid kirja panna ja kohtumised ämmaemandate ja arstidega. Teiseks siis kasutan kõige rohkem raseda päevikut. Ma teen sinna sissekandeid enda emotsioonidest, enda sümptomitest, et hiljem, kui on mingisuguseid probleeme või on liiga tihti näiteks olnud peavalu, et ma saaksin ämmaemandale siis kohe teada anda kuupäevaliselt, mis midagi on juhtunud ja konsulteerida, kas on kõik korras või peab uurima midagi.